The shop opens at 10 o'clock. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore 'ma? Oedd yr haul yn tywynnu bore 'ma? Oedd yr haul yn tywynnu bore 'ma? Archibald Marmaduke slept in the shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y sied. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y sied. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y sied. He has two sisters. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Playing tennis is fun. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. It's gold. Aur ydy o. Aur ydy o. Aur ydy o. Learning a language is difficult. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Someone broke the window. Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest. He will have a red nose. Fydd gynno fo drwyn coch. Fydd gynno fo drwyn coch. Fydd gynno fo drwyn coch. She has a big dog. Mae genna hi gi mawr. Mae genna hi gi mawr. Mae genna hi gi mawr. It has rained. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. Someone called last night. Nath rhywun alw neithiwr. Nath rhywun alw neithiwr. Nath rhywun alw neithiwr. The police can help. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Everybody will have to stay here until 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. She ran. Nath hi redeg. Nath hi redeg. Nath hi redeg. Santa is stuck in the chimney. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simne. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simne. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simne. The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Dad, the devil is at the door. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Dad, mae'r diafol wrth y drws. Dad, mae'r diafol wrth y drws. The hens have laid 8 eggs. Mae'r ieir 'di dydwy 8 wy. Mae'r ieir 'di dydwy 8 wy. Mae'r ieir 'di dydwy 8 wy. The 3 trees are growing. Mae'r tair coeden yn tyfu. Mae'r tair coeden yn tyfu. Mae'r tair coeden yn tyfu. The duet is trying. Or, the duo is trying. Mae'r ddeuawd yn trio. Mae'r ddeuawd yn trio. Mae'r ddeuawd yn trio. My cat is in Larius's house. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. He is in my car, or, it is in my car. Mae o yn 'y nghar i. Mae o yn 'y nghar i. Mae o yn 'y nghar i. Bob's sister has a brother called Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mr. Lebowski has sold his carpet. Mae Mr. Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr. Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr. Lebowski wedi gwerthu ei garped. My grandfather came from Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. The Queen wanted to burn Alix's cat. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. His wife has left the house and his children have frozen in the garden. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Iolo's pizza is in Morrison's van. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. Mae pizzaiolo yn Van Morrison. Flecky lost her knife in Llangollen's library. Gollodd Lleucu ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. Gollodd Lleucu ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. Gollodd Lleucu ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. Everybody would have helped. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. John shot Wayne. Wnaeth John saethu Wayne. Wnaeth John saethu Wayne. Wnaeth John saethu Wayne. It will be milder tomorrow. Talking about the weather. Bydd hi'n fwynach fory. Bydd hi'n fwynach fory. Bydd hi'n fwynach fory. She has bruised her leg. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. The vehicle tax has run out. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Mae treth y car wedi rhedeg allan. Mae treth y car wedi rhedeg allan. John was bullied in school. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. He should be imprisoned. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. The prince and the princess have decided to break up. Mae'r tywysog a'r dywysoges wedi penderfynu torri fyny. Mae'r tywysog a'r dywysoges wedi penderfynu torri fyny. Mae'r tywysog a'r dywysoges wedi penderfynu torri fyny. The manuscript will be kept in a library. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. The pub went on fire. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Everybody know that Sinatra had blue eyes. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygaid glas. The police think that John is the murderer. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. The food that the children eat is too salty. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Unbeknownst to his wife, Llywarch had put a dead hedgehog in the bed. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. The people who eat here are expected to tidy up the kitchen. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. The red van that was parked in front of the museum got stolen. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. The wildfires that have already killed thousands of bears are still burning. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. The wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc.